Abdul Muttalib. Oi, wala Abdul Muttalib no, ya? Na, na, tiyai to, Abdul Muttalib no, na? Solimullah. Solimullah bafor nam ki na? Habib Ahmod. Habib Ahmod. 12 zon. 12 zon. 2,20,000. 40,000. 12 kuri 2,40,000 na? Dud dibo, dud dibo, dud dibo. Hoto faida? 1 lak, 2 lak 40,000. Alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. E Faramfuror Bulu safor hono hosuri nai, hosuri iyana. Goribore modot loiyore modot intut asé, hókkora basar báiyaindor gurufottu thík asé, tiya foicá loi. Dase gorib gondare loi diyé de, talla gorib gonda iye dase uwasa dekí de, tarare bát diyé de, faní diyé de. Dabai goríbolla, dabai ocúd goríbolla hoi zinan bebosta gorí diyé íbaye. Toi dase yiánor ekkana, yián hosúri ba hosúri yián, ar kessú no. Íbaye zettót mazé dase eçé zin nam dóijje ya, zin manúic nam dóijje, yián bordac gorí no fare de ya. Yiánolla buli ore dase, aijja manúic ore dase, fura fura lage duniyat ya. Kiyólla, bála ham goijjé de talla, dase gorib gondar feçor uzu saiyé de talla. Íbattu dase, oinno oinno farar maincóre dase sára no don accíl. Ar dase nam dóijje de maincór nam no dóron accíl. Bálai goijjé de talla aijja íbar uore dase. Alle aini íbaye duniyat mazé hono zahón tani faribó, beggúntu za goríbo. Lekin íbaye ziyán goijjé yián dase zobordos ham goijjé, alhamdulillah. Allaye onora añárar yó bála ham gorí gorí zai zaibolla. Ze maincóre bóle dase insane ador muhábbot goré, íbare Allaye yó dase kobul goré. Ze manúic insan loi bála nai, íba Allar nozorot tó bála ói no fare. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Nomazor thaim óiye. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Mamu, ekkán noiya hóbor fúno na ya. Gurufór mazé tuñí hoi faribá, duruttu fúinno fán gorí, cúndor gorí lamba gorí buzáiba diri. Duruttu fúinno fán gorí lamba gorí hotá gán hoibá, buijjó né? Hotá de mamure hoó no foribó, arot buzíba, cíyana manúic, cíyana fua to. Duruttu fúinno fán gorí hoibá de. Yala, mui bóle háñri faijjá manúiccún eçé sóoillón de tolla, more alekíne mari felaibó bóle. Allar ki kosom. Buijjó né badi? Háñri faijjá manúic, tui sóoillós kella, í mori zogói tui kella ainnós. Tui rakór kella. Tui mator mari felaibí, yián goddé. Yián ekká cúndor gorí, gurufór mazé lamba, lamba gorí, hotá gán buzái do na badi. Buijjó né badi? Mui bóle háñri fara manúiccún, sóolor modde, háñri híinore bálai gorór modde etolla. Otú tottú hozon? Tiya 80,000 faiyón né? Murubbi tuáñttú hozon? Ekká dhoóñr gorí maitto na baf? Há? No zon, mo hodún báiyo? 1,80,000 faiyó didi? Tottú hozon otú? Hoi tiya faiyós? 1 lak? Accá. Tottú hozon bái? Tiya hodún faiyó? 1,60,000 faiyó. Otú, ó bóin, tottú hozon? Há? Añctho zon, tiya hodún faiyós? 1,60,000 faiyós. Murubbi sáb, tuáñttú hozon? Faiyó né? Moulovi sáb? 10 zon, 2 lak fai. Otú tottú hozon? Tiyagun kengori deháiyo na bazi ókkol? Otú hozon? Hodún faiyós? Logi mati no faro? Añctho zon, 1,60,000. Só zon, 1,20,000. Añctho zon, 1,60,000. Otú dui zon, 40,000. Ó dui zon, 40,000 faiyó. Só zon, 1,20,000. Tiya ó tuli, ó mikká deháiyo na bái. Só zon, 1,20,000 faiyó. Háñt zon, 1,40,000 faiyó. No buzí? 11 zon, 2,20,000. 11 zon, 2,20,000 faiyó na? Macállah, zogói. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barakallahu fikum, ikhwani. Añí tokka de video clip niya, e video clip ibár mazé añárar hodún mojbur, mozlum Rohingya añárar báiyaindóre, zennúa niki hókkatta bulu buli hoór, íbaye, yaáni ítarare musáada gorédde eriya, zeddúr faijjé besaraye, ala hasbal istitaá eriya, hodún mozlum, hodún muttahidin, hodún fakir, endilla maincóre íbar ala hasbal istitaá musáada gorédde eriya. Toi ére zará niki Muctakkare Cekh al Hadis dhaker, toi íbare ki dhakiba, bulure ki dhakiba? Muctakka tará fonná foriyóre ekkán musolmanore bálai goijjé dé kirdar yián hó. Uggúa insane fonná zodi foillé, uggúa insanore insaniyotor ham goijjé dé yián hó, notija yián hó. Allaye ítattú notija yián nólo. Kiyólla? Ítar niyot hóraf, ítar kirdar hóraf, ítarar sóoc hóraf, ítarar fikir hóraf. Bana maincé fonná foillé yián kamaliyot no, yián kamaliyot no de manúic uggúa Kuran ar hádis loi hotá hoór. Yián kamaliyot no, ítar amal kamaliyot de. Kuran ar hádis Yuhudi Nasara no forer. Bolla Kuran ar hádis Yuhudi Nasara ókkole forer, inor mutala gorer, inor tahkik gorer. Hotá buijjó de no, walakin ítara iman no aner de. Hotá buijjó de no ya? Ótolla hoidde Kuran ar hádis foron yián kamaliyot no. Insanottu ekkán insaniyot táka foribó, ítar dilor modde rahámot táka foribó, awatif táka foribó, musolmanor faida óido ham gora foribó. Toi ze niki Muctakkare Cekh al Hadis dhaker, íte uggúa gumra manúic. Íte hádis hó kiyór, kiyóre no sine. Íte insaniyot kiyóre hó yián no sine. Íte insan no sine. Ítattú akol nái, tomiz nái. Ennole tuáñra soó na, duniyar mazé, tarikor mazé Yuhudi, Nasara, Buddhist, Katholik, dhoilla bodhoilla koum ókkol asé. Dhoilla bodhoilla mozhab raké de koum ókkol asé. Honó mozhabor maincé uggúa maincóre ezzonore ezzone musáada goré de endilla maincóre kotol goríbo né ya? Uggúa maincé insaniyotor ham gorér, gorif ókkolore sahara der, gorif ókkolore zeddúr fare eddúr musáada gorér. Honó uggúa Yuhudi, Nasara, Kiristan, Buddhist endilla maincóre maribó né ítarar bútore? Ítarar bútore, ítara nize bazi ítarare kotol goríbo né? Masalan, uggúa Buddhist, misal ke tor par. Uggúa Buddhist e ítarar hodún mojbur maincóre musáada gorér. Ar uggúa Buddhist ar ítare kotol goríbo né? Mori zar de no goríbo. Mori zar de no goríbo. Iín ítara gorí de eriya. Zará niki dhahait Muctakka tará asé, ARSA r party ókkol asé, ítara goré de, kiyólla goré de, ítarattú, ítara fonná foriyóre hodún jahel ói zagói. Fonná foriyóre hodún manúic nizor nofsi háwahicóre mabud banai féla. Ítattú elóm asé ya, Allah subhanahu Kuran mazé hoódde ki, añár Nobi sallallahu alaihi wasallam mukhateb gorí hoódde ki, tui ítarare no dehós niki, zará niki nizor nofsóre mabud banai félaiyé. Goiyóttu elóm uddá asé ya. Kiyólla íte elóm yián sóhi zagar mazé estemal no goré de tolla. Allaye endilla maincóre moór mari de féla. Ítarar dilor mazé. Ítarar sukor mazé forda di féla, gom gán no dekíbolla, gom gán no hoibólla. Hanot óite, sukot óite, dilot óite, bukkulla Allah subhanahu wa taala gíri féla inore. Hala gorí féla. Ítara na gom gán hoi faribó, na gom gán dekíbo, na gom ham goríbo. Iín óilde ki? Sobse bura manúic tarikor mazé. Iínor dóilla zalim, fasik, fajir, munafik, iínor or ar nái. Sobse duniyar mazé bailla bulu zennúa asé ya, maincóre dhaha dhahaiyóre thiya barer de, endilla maincóre kotol gorí felon. Yáttu zalim manúic ar asé né, zaré niki bulu baiyóre kotol goijjé? Yáttu zalim manúic asé né ya? Aró bóle, bóle musolman. Aró bóle musolman iín, Muctakka tará, ítarare musolman hoilé de guna óibo, iínore dhahait, zalim, mujrim, fajir, saffah, katil. Ar iínore ze sáñt de, iín ó iínor bútore katil, saffah, mujrim, zalim. Duniyar mazé honó tarikor mazé no dekí, ikhwan. Eé? Tuáñra zodi Ruáingga óiyore zodi Ruáinggare kotol goille Islamor nam loiyore, aró hondilla maincóre kotol goijjó de tuáñra, uggúa maincé ar uggúa maincóre sahara dedde, endilla manúic kotol goródde tuáñra. Tuáñrattú háiya corom nái. Aró Muctakkare tuáñra Cekh al Hadis dhakedde, íte Cekh Zani íte. Íte Cekh al Hadis no, íte Cekh al Hadath. Ínoré Allar laanot, añárar Nobi sallallahu alaihi wasallam hoiyé. Hé? Ótolla hoóidde, onorá inor babote dahái do. Ze niki inor babote dahái de, yían óilde jihad fi sabilillah. Ibne Taimiyya rahimahullahu taala, tañí ibáye hoódde niki, ze niki munkarat ókkolor babote dahái de.